May I have your attention, please? Train number 11061 Pawan Express from Lokmanya Tilak Terminus to Jayanagar via Varanasi City. Chhapra Junction has arrived on platform number 1. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 1106 पवन एक्सप्रेस लोकमान्य तिलक टर्मिनस से चलकर छपरा जंक्शन के रास्ते जयनगर को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर आ चुकी है। धन्यवाद।